Di Siburan Unit Pekara Pengarap Bukai Unifor ke sekali itu udah nyuak ke agih belanja RM280,000 ngagai lima penerima. Penerima belanja tu ianya Gereja SDA Pulau Kandis di Serian enggau penyampau RM50,000, Gereja St. Agnes Kampung Serumah di Siburan RM50,000, Gereja St. Mark Kampung Sungai Riset Serian RM50,000, Gereja SDA Kampung Ampungan Serian RM50,000, enggau Chapel St. Vincent de Paul Kampung Cupak Serian RM80,000. Cek pemerintah disok ke Menteri Pelajar Inovasi enggau Pemansang Pelandik ke Megak Kaban Kunsi Negeri Adun Tarat, Datuk Roland Sagah Wiin, maya ia datai nguluk pengerami berjual ninting tahun belaman Balai Raya Kampung Pulau Kandis sampai lama tu tadi. Dulu harinya ia megak dipebasap jadi ke bilik operasi Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK, store enggau dapur Balai Raya Kampung Pulau Kandis.